bas dosa kin erjebak. Ola nai min dage pedekah-dekah. Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria, tanggal 20 seh 26 Juli 2025. E maka guna pebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani geluh kami. Ate kami ngorati kerna KataNdu, KesahNdu si Badia si nampati, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Seh maka kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Lukas 5 ayat 27 seh 32. Alu tema sehat i bas perbahanen dalam ranah LGBTQIA2S. Alu tujun, gelah Moria si pemena nuriken misi Jesus kerna kalak sakit ntah pe menyimpang, si peduaken sadar kerna lit realita penyimpangen seksual i bas masyarakat. Kekelengen ni Tuhan, Lukas 5 ayat 27 seh 32, e menuriken kerna Jesus ndilo Lewi. I ja kejadin enda terjadi kenca Jesus milih ajar-ajar si pemena, jenari mpepalem sekalak si gadamen, bage pe mpepalem sekalak si pangpangen. E maka kenca si e, Jesus ndilo Lewi, si merupaken sekalak pengalo cuke, si paksana kundul i bas kantorna. E maka nina Jesus man Lewi, "Ikutken Aku." E maka si menjadi respon Lewi, tedis ia, itadingkenna kerina, jenari iikutkenna Jesus. E maka kenca bage, ibahan Lewi me bas rumahna kerja man-man si mbelin guna Jesus. Janah nterem pe pengalo cuke, bage pe kalak si deban ikut man ras kalak enda. Arah enda teridah maka respon Lewi man Jesus la hanya terjang ngikutken Jesus saja, tapi pe teridah litna keriahen ukur dingen rasa bersyukur. Bali ras kita. Adi anakta i tengah jabu ingawanken, berulang tahun, iwisuda, siban acara syukuren, siundang keluarga dingen ngawan perpulungen, e sebagai tanda bentuk keriahen ukurta. Bage ka me si Lewi enda. E maka perban si e, piga-piga kalak Farisi ras guru-guru agama jungut-jungut man ajar-ajar Jesus, nina, "Engkai maka kam man dingen minem ras kalak pengalo cuke, kalak perdosa?" E maka megi penungkunen e erjabap Jesus nina, "Kalak si sehat labo iperlukenna dokter, tapi kalak si sakit nge. Aku reh labo guna ndilo kalak si bujur akapna bana, tapi guna ndilo kalak perdosa gelah jera." Arah enda nuriken maka Jesus mengakui Lewi e kalak perdosa. E maka, kai si menjadi respon kalak Farisi ras guru-guru agama e jungut-jungut man Jesus dingen ngataken pengalo cuke e kalak perdosa, bali ras respon jelma si nterem selaku masyarakat Jahudi si jungut-jungut man Jesus dingen ngataken pengalo cuke e perdosa, paksa Jesus kesilang ku rumah Sakeus. Si melatarbelakangi maka jelma si nterem la suka nandangi pengalo cuke, sebab pengalo cuke si ipercayaken pemerintahan Romawi guna ngutip pajak man masyarakat Jahudi i daerah tertentu alu target tertentu. Jenari pengalo cuke menaikken erga pajak si man galaren masyarakat e alu inisiatifna sendiri. Tentu hal enda memberatken masyarakat. E maka bagi masyarakat, e tindaken la adil, ditambah cara si ipakena pe kejam. E maka bagi masyarakat Jahudi, pengalo cuke e kesanna negatif, kalak perdosa, bahken pe ianggap musuh masyarakat. Tapi si jadi respon Jesus, baik man Lewi, bage pe man Sakeus e seri. e me menerima, terbuka, tetap nggit bergaul, la rayo-ayo. Sebab i lebe-lebe Dibata kerina kita seri dingen ikelengina. E maka prinsip Jesus, kalak si sakit nge si perlu dokter gelah itambari seh sehat. Dingen si jadi misi Jesus reh ku doni enda gelah kalak perdosa jera i bas dosa-dosana nari. E maka arah Lukas 5 ayat 27 seh 32 enda ngajarken man banta maka sikap Jesus ras sikap kalak Farisi dingen guru-guru agama man Lewi sekalak pengalo cuke kalak perdosa e berbeda. Adi sikap kalak Farisi ras guru-guru agama jungut-jungut, merasa la layak guna ideheri, tapi sikap Jesus tetap menerima, terbuka, nggit bergaul, la rayo-ayo, bahken pe kerehen Jesus man kalak pengalo cuke e, desken dokter si nggit nambari gelahna sehat. Maka kekelengen ni Tuhan, sue bahan bimbingen PA Morianta dalam ranah LGBTQIA2S, i ja L, e me lesbian si ertina diberu ngena atena diberu, G, e me gay si ertina dilaki ngena atena dilaki, B, e me biseksual si ertina ngena atena diberu ras ngena atena dilaki, T, e me transgender si ertina mengganti jenis kelamin, i ja diberu jadi dilaki, dilaki jadi diberu. Q, e me questioning si ertina ndarami jati diri denga. I, e me intersex si ertina lit dua jenis kelamin i bas kulana. A, e me aseksual si ertina la lit ketertariken seksual man gender siapai pe. 2S, e me two spirit si ertina lit dua roh i bas dirina, e me roh dilaki ras roh diberu. Maka LGBTQIA2S e me penyakit penyimpangan seksual si terjadi i bas lingkungan masyarakatta. Adi erpalasken Kejadin 1 ayat 27 ngataken maka Dibata nepa manusia dilaki ras diberu. Kejadin 1 ayat 24 ngataken maka dilaki nadingken nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada. Arah enda teridah maka perjabun si ipasu-pasu Dibata e me perjabun antara dilaki ras diberu. Memang Kata Dibata ngajarken kita gelah engkelengi kerina manusia. Ertina secara umum kita wajib engkelengi kerina manusia. Tapi dalam ranah perjabun, maka dilaki si merupaken subjek engkelengi diberu si jadi objek. Bage pe diberu si merupaken subjek engkelengi dilaki si jadi objek. Alu bage tersehi me Kata Dibata erpalasken Kejadin 1 ayat 28 si ngataken, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda." Tapi adi perjabun si sejenis, maka Kata Dibata Kejadin 1 ayat 28 enda la banci tersehi. E maka erpalasken piga-piga Kata Dibata enda, maka LGBTQIA2S jelas bertentangan ras Kata Dibata. Tapi amin pe LGBTQIA2S merupakan penyakit penyimpangan seksual si terjadi i bas lingkungan masyarakatta, tapi gerejanta GBKP tetap menerima orangnya, tapi menolak perilakunya. Bahkan GBKP berusaha nampati gelah kekelengenta si terkena LGBTQIA2S banci nggeluhken geluhna bagi si isuraken Dibata. Bali ras penyakit HIV AIDS, GBKP tetap menerima orangnya, tapi menolak perilakunya, alu ncidahken kekelengen erbahan Rumah Singgah GBKP Komisi HIV AIDS dan Napza, janah ikut ngajuk ngawan perpulungen tep-tep runggun guna muat bagin alu mereken kontribusi per tahun guna nampati senina turangta si lit i bas Rumah Singgah GBKP. E maka, arah bahan PA Moria enda, kita iajarken gelah jadi Moria si sehat i bas perbahanen, terkhusus i bas menanggapi kaum LGBTQIA2S, gelah Moria dewasa i bas bersikap dingen belajar bagi si ilakoken Tuhan Jesus, e me menerima, terbuka, la rayo-wayo, labo bagi kalak Farisi si jungut-jungut dingen menjauhi. E maka menanggapi studi kasus si pemena, adi aku jadi Dewi, maka responku si pertama, sengget, ilfil, paksa kejadian si terjadi, lebih memilih diam, pura-pura tidak tahu. Kenca si e, kuceritaken man orang tua, teman terdekat, bahkan pe kuceritaken man mindo selaku teman-temanku. Tapi kenca erlajar Kata Dibata arah Lukas 5 ayat 27 seh 32 enda, aku belajar untuk bersikap dewasa, tetap menerima, terbuka, bergaul, tapi waspada. Janah e ka kuajarken man mindo selaku teman-temanku, gelah tetap ia menerima si cuan, tapi tetap waspada. E maka, studi kasus si peduaken, adi aku selaku orang tua cuan, maka tindaken si bakal kulakoken e me ora et labora. Sebab untuk keluar dari zona nyaman e sangat sulit. E maka si kulakoken ertoto, mindo kepentaren i bas Dibata nari, janah berusaha tetap merangkul, mendampingi cuan seh sehat, mendidik, mengarahken ku si mehuli, dingen melibatken cuan dengan mengikuti kegiatan-kegiatan si positif. Amin. Jadi, enda me kerna bahan PA Moria. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ilakoken ka, enggo ialoken kami. Sampati kami, gelah kami ngasup jadi pelaku firman Tuhan, gelah kami ngasup meneladani kai si enggo icontohken Tuhan si bersikap nandangi si Lewi. Pengasup kami, Tuhan, gelah i bas lingkungan sekitar kami pe, kami ngasup merangkul orangnya, tapi menolak perilakunya. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.